إن الحمد لله نحمده ونستعين بالله نستهديه ونسترشده. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي اجتباه، هدى ورحمة للعالمين أهداه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم زدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، گهدار عزیز، برای مسلمان، خدای تعالی قرآن پیروز داد بيجي: يا أيها الذين آمنوا، ای گل مؤمنان، از کی تشتکی جوارا ببیجن یان و امر بکن بتشتکی یان تشتکی لو حرام بکن کالم بداری کن. أصحاب پیغمبر علیه الصلاة والسلام وقت خود بیستن یا ایها الذین آمنوا به خبر کرن گفتن کا خالد تعالی چه بیست امر کن. يا أيها الذين آمنوا، أي گل مؤمنان، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، وقتك آذان بان كر سبا نمي إني، فاسعوا إلى ذكر الله. أمر يكيغو فاسعوا، يعني هر الجامعات، إلى ذكر الله. ذكر الله يعني نمية خطبة. آية كي دي أمر بوجود تشتكي بكر آد ديال، وذروا البيع، وشغل بتركين، إشي دنيا بتركين، كار بتركين، فروتاني كرينة بتركين. تشتك أمر كر بفرز وتشتك منع كر بحرام، وقوت واجوارة چتر اگر كون بزانبن. ده سورة كده قلت أو سورة نابخة سورة الجمعة، يعني بالقرآن بيروز ده سورة كاملة نابخة سورة الجمعة. ورقصك مهمة نمي إني ده ديني إسلامي. ولی خب پیدن امانی بجن دور خدنیرن من ملت هم دور خدنیرن امروی چه قاس انسان دنیرن کش که مسلمان، لكن كان مسلمان ده جامعان ده بر انسان نه هنه خواه دکنه زانا دبین کاد قرآن ده هیا آد قرآن ده هیا کاد کن ناکن مزانه بن او چه کسی هانی کن نقاش دیگه دبی واد قرآن ده ده حدیث ده هیا کسک بینی وان جسور تنن لسر حرام، کسک بینی وان قولای قولای تشتی حرام ناکن. اما انسانی هانا کد بیجی حدیث چی گوتی، علماء چی گوتی، فقه چی گوتی، بینن او بیتر مقایده لسر دینی خدای تعالی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ده حدیث داد بیجی تبی من ترک کیکو بترکینی ثلاث جمع، سه اینیان نمی اینی نکه تهاونا، يعني واني جخوا نا عذرك خواه، نا نخاشه، نا سفريه، نا بيجن سر نخاشه كي ساكنيه، بي عذر بي سبب. واني شخر مشتي المال، يعني شخر شوري ديك، يعني القحوير مشتي، يعني جاكر مشتي بي عذر. يعني بيخبر عليه الصلاة والسلام دي بيجين جاءتك بي ختم الله على قلبه، روايتك بي طبع الله على قلبه ثم لا يكونن من الغافلين بالروايات هذه. يعني دي ماجي قضية تعالى أو كسي هاني كن ما إني ما ناكي چه قلبي وي بيني كو أم بيجن كي باكيتا كي كي صندوقة كي وسر جريدة ده والسر ختم ده كي، يعني إيدي تخير ناكي بقلبي. والراست شوانية بالي خطيدن هم دنيف كسي كون ناس دكن بالي خطيدن إنساني هاني كن ني نمي إني ناكي لجاموي بر خفيفة كن نمي وقتين ناكي لجاموي بر خفيفة كنت تشتي حرام بكي أراقي داخل، يعني هر جي بيس، يعني فايز، يعني جنان، يعني دروان، يعني غيبته، يعني فتنان لجاموي بر قولايا كو واتشتانا بكي. إيه لأنه معلومة نا تشي تشي دبيت خطبيني دا خطيب، يعني كيفه خطيبه دكي بيجي خدای گوتی پیغمبر گوتی اینجا اینی بو بینی مناسبه که مرید بیزه خدای چه بيجي پیغمبر چه بيجي عالم چه بيجن، يعني چی رو که اولیاء صالحین مرید بیزه بلکه تأثیر بکه مرام. لی انسانی هانی کنه جامعه دیمگی او تشتا گیش کی نابیزه چه ده به اجاره خوا تسلیم شیطان بکه شیطان اجاره پی دلیزه بکیف خوا یا پیرا بیجه نه چی نمی نمی فرض جی مکه نمی سبه جی مکه روزی جی مگره زکات جی مده تارقی و خالد که چه يعني دماغي أول الشر تركي إني، يعني بيني كان بيجي بيني درجة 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 كنت بيلا درجة كي كنت إني تمام اشتفى خطورتها إنسان يعني كنا نمي جمعة ناكي نمي جمعة فرض نا كنت بيجي عجب سنتها عجب مثلا مندوبة عجب مستحبة نمي إني فرض تنكوني تبيجي عزبك النكر أو إنسان يعني كنت بأزي آزاد آزادي تننا آزادي بري كنت بيجي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد. Resûlullah. We çaxê tî azad î, tu çi dînî dixwazî tî azad î. Rê qiyametê te re hesab bê. Lakîn wextî ku tu bibêjî eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah azadî nema. Tu dikî ferzê xwe bikî, dikî rojî bigirî, dikî nimêhînî bikî, tu dikî tiştê heram dûr kevî. Bînê însanî wanê ku darê dewletekê dibê ez bûm wetantaşê te, we bibêje tu bûyî wetantaşê me, temam em dikê herî eskerî. We bêje na ez narim eskerî. Dibê na. Berê kesekî ji te nexwest herî eskerî. Lakin te nifûs dan îdî ne bi kêfî tê. Tu dikî gor qanûnê me bimeşî. Îslam jî wanî. Her dîn wanî. Di dînê îslamê de jî tî ney azadî tu nerî nimî înî nekî. Sunnetî înî, sunnetî înî gerek merî zû were nimî înî. Ne berî azanê bi pênc deqan merî were, ne pê azanê merî were, ne berî azanê bi deh deqan merî were camî. Va tiştana gişkî xelat in. Tiştê hanî ku merî xwe pê meşxûl dike jî xêr tê tune ne bi qase xêrê ku merî zû were înî. Binê wan çiqasa milet meşxûl e divê em dihî bikin, dihî bikin, xêra xwe dihî bikin. Binê Pêxember aleyhî selatû weselam çi dibêje û binê re şitû me em şitû dîn fehm dikin, kîf xwe fehm dikin. Niha dihî xêr e ku merî dihîya ke şerjîkê û belakê. Lakin Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje. Dibê meleyket ne hene li ber qapî camî rûniştîne. Ya navan yazî dikin û her kesek ku tê çi wextê tê û yazî dikin. Îcar ê ku zû tê fi saetil ula zû tê jê re tê yazîkirin xêrê şerjêkirin û belakirinê goştê hêştirekî. Ê ku di pê wî re dereng tê. Ke jê re tê yazîkirin siwabê ku çêlekek şerjêkirî û goştê wê belakirî. Ê ku dû re dereng were jê re tê yazîkirin şerjêkirin û belakirinê goştî pezek, miyak. Ê ku dû re were êdî dereng were jê re tê yazîkirin xêrê şerjêkirinê goştî mirîşkekê û goşt belakirinê wê. Hetanî hedîsê li vê hêkekê, heta yekekê dû re ku îmam derkete ser xutbeyê êdî qapî tê girtin, yanî êdî ew xêrana ji wan re neyazîkirin. Xêrê zûhatinê camî. Binê re çiqasa pêxember ji me re dibêje qolay dike, lakin em çi dibêjin? Em dibêjin da dihî û qurban em bikin û nimê camê jî em tên berî azanê, berî nimê bi pênc deqan deh deqan. Çira? Lê ku em dihî şerjê kin wê xelk bibêje dihî şerjê kir. Peya ye. Wê xelk bê dihî şerjê kir, wê navekî, wê bibêje min kir, wê xelk bê eferim, wê yanî ji dinê re. Allahu alem ji dinê re. Leno çira? Wextê ku tu rast xêran dixwazî, zû were camî. Ew jî bînê xêrê dihîyan e. Ew salê carekê ye, va va mehê çar caran e, va înî carekê ye. Zû were camî, zû were camî ji te re tê yazîkirin xêrê qurbanekê. Mana xwe çi? Mana xwe meqsed Wallahu a'lem, Allahu a'lem pir însanan meqsedê wan ne li boy Xwedê ye, meqsedê wan peya ye. Zû were camî. Hûn dizanin qal dikin dibên sehabê pêxember çi wextê dihatine camî. Tema Xwedê Teala got fes'ew. Di pê nimê sibê rê înî dihatine camî. Hîn ro derneket. Dihatine camî digotin Xwedê Teala got fes'ew se'î bikin cida têne camî. Wanî dikirin. Yê me? Yê me ez balê xwe dimê kê nimê êrî ê hane tewre talê ku însanê misilman pê difikire. Ez car êm delîlê min çi ye? Delîlê me niha însan gişkî lazim e bişixule. Şixul ji me ji însanê misilman gişkî tê xwestin. Misilman ne misilman însan dike bişixule dike pere wî. Ez balê xwe didimê kê hinek însan wextî ku dişixule tew ebeden nê qelbê wan tiştekê navî xwe nimê înî. Yanî însan heye mecbûr karekî bike. Lek însanek heye azad e. Azad e li pêş wî dikane vî karî bike û vî karî bike vî karî bike. Ku karekî bike nimê înî îdî nikane bike. Ku karekî din bike dikane nimê înî bike. Radibê dibînî jê re ferq nake. Radibê karê dike îhanê ku nimê înî pê nikane bike. Ya tu çi re tu wanî dikî? Mana tu di vir de jî kanî pera tehsîl dikî. Tu di vir de jî pera tehsîl dikî. Bes di vir de ferz e. Qur'ana di malê te de tu dibê ez misilman im dibê nimê înî bike. Tu radibê wî karî nakî karekî din dikî. Tu çi re tu wanî dikî? Ne rok û ne dide. Hinek hene fetraxa çê dikin bi salan. Fetraxa çê dikin bi salan ku em kê vî karî bikine û bi salan li xwe hukum dikin ku nikarin werin li vî înî bikin. Eva tişta heram e ne heram e? Na carekê însan li malê xwe de carekê guna kir, di caran. Yanî Înnellahe Gafûrun Rehîm. Bes ez fetraqekê çêkim bi salan ez kê bi însanekî re bişixulim bi salan em xwe hukum dikim ez nême nimî înê bikim va tişta heram e bê lê heram e kî dikê jê re fetwa bide lakin wellahî ez di şixul me şixulê min wanî bû demekî bû ez nikane berim tamam şixulê min mecbûr bû wanî şixul dest min neket xence vî şixulî ê zarê min birçîn ez kê bişixulim bes însan ne heye yanî kane kane vî karî bike kane vî karî bike. Dikanê helekî din bibîne. Meselen fiqhê îslamî dibêje dibê nimê nimê înê li jinan nakeve, li zariyan nakeve. Dikanê zarê xwe li şûnê xwe deynê şixul dikanê erêna lakin em dibînîn kanê kanê lakin wextê ku te şore gişkî dibine îmam û gişkî dibine miftî û gişkî dibine alim û red dikin eqwalan û ew jî bi sebebekî pirî biçûk dikanin ferzên mî înî biterikînin. Lakin wa ne waniye Pêxember aleyhi salatu vesselam bî leyextumenna Allah leyextumenna Allah leyatba'anna Allah ala qalbi thumma leyekunenne minel gafilin. Çiqas rivayet hene. Nimê înî tu biterikînî setekûnu minel gafilin. Ez yekî nas dikim li Tirkî em cem şixulîn dirûnê dişixulîn. Dê nimê înî nediçû nimê sisiyan diçû. Dê îniyan nediçû ya sisiyan diçû. Carekê pê re got got tu çira tu wanî dikî? Tu diya me re î sisiyan darî. Dibê hetanî sisiyan het di diyan cayîz e merî min e. Bes î sisiyan ez nere me dibime kafir. Ku ez bime kafir jî min dê ji min tê berdan. Ez keniya min got dîmekî tu darî nimê înê dikî bes sebe ku jinê te ji te nêberdan. Teban xelat wî xelat fehm kirî. Mesela ne wanî ye. Lakin eger ku bi te re çî bû careke tu neçû. Yanî bînî ku nan nimî sibê carna em raketîn, carna li me darê. Xêr înşallah. Bê qesd. Eme bi qesd û niyet tu nerî ava va gunê hanî meqsûd e, va gunê heramî hanî ku tu bi niyet û qesd dikî. Û ku tu bimirî li wê niyetê di wî zemanî tu bimirî rî qiyametê tu têy mehşerê, tu têy hesîb û tu tu guna dikî. Tu bi guna dikî. Yanî ne gerek Xwedê te Teala ji te pirs ke te guna dikî ne nekî tu eslan tu bi guna hat Hatî rê qiyamet. Bi gunan hatî hesêb rê qiyamet. Bînê însanê hane sucûdê dike û darê werga dimrê darê hesêb. Sucûdê çi Xwedê Teala pê re hesêb bike. Sacid mir. Bîlîye ku misilman mir. Bînê însanekî li ser gunan bimrê tî çi hesab pê re bike. Bere bîlîye ku tî gunekar. Eqûlu hâzel qewlu estagfirullah velhamdulillah.